Góðan daginn aftur á IA-TV sunnudagsmorgni í blíðskapa veðri. Ef veðrið var gott í gær þá var það enn betra í dag hér á Norðurálsmótinu. IA-TV völlurinn verður í beinni hérna allan þennan keppnisdag frá 9 til 1. Fylgist þið endilega með okkur og ég vek athygli á því að upptakan frá því í gær orðin aðgengileg á YouTube sem þessi upptaka hér í dag verður aðgengileg bara seinna í kvöld. Njótið dagsins með okkur hérna á IA-TV. Svo vil ég bara endilega hvetja áhorfendur á hliðinni þetta verður ekkert að fara of nálægt völlinum þannig að við fáum náum mynda af strákunum. En þið eru fín hérna sem sitjið, það er geggjað.
Jävlar! Sterka männen flottarar! Hammaröj!
Taka boltan.
áhorfendur að vera ekki alveg ofan í vellinum. Sjá Nóa. Á Dúli. Já, góð bolti. Þetta er í beinni útsendingu. Gjörðu Nóa. Áfram með okkur, bolti. Já. Áfyrir boltan. Aftur. Áfram, bolti. Áfæðið að koma, Dúli, Gáringar, áfram. Já, það er ekki mikið. Boltið Heimir. Það séu við. Komum við hérna. Nói, skutt í hana. Addi. Skutt í hana. Lukas, býttu. Heimir. Bótt Heimir. Ákvæðlega. Hei, Káir. Áfram. Velgerð. Lukas, býttu hana. Heimir. Bóttu. Ok, Rapp. Inn í. Lítinn. Lukas inn í. Ívaninn. Svona, sjálfur. Hei! Vel gert framara. Vel gert. Fram, Karl. Ok, núna fram með hann. Vel gert. Hlaupa fram, Karl. Come on.
fínt skot. Ása Sigur, koma. Heimir, komdu! Ari, Gunnar Erik! Matti, passaðu þennan. Arnalói, bakka aftan. Höldum Halli. Höldum. Matti. Bakka. Bakka hans. Gunnar það í að Sigur. Stopna þessu. Matti. Lengra. Já, Mikkel, og uppvöldin, ábreið. Átta. Kláraði. Lilla. Næsti, já, Maggi, koma, hleftur. Bakka. Ákvæðlega, Maggi, duðugur, vel gert. Frábær. Og brom. Og Andi, Sigurvin, hérna. Sigurvin, út í þér. Ari, aftur. Já, mæta Ari. Þetta fram. Ari. Nú þurfa að spila vörn. Spila vörn, ákveðnir. Í boltan. Nei, Ari, frábær. Þú erum ráðast á boltan hana. Kraft. Hvað boltan? Já, kynna, áfram. Hey, Kóringar, aftur það, áfram með okkur. Til á milli kantana, áfram. Hilmir. Hann nákvæmlega og yfir, aftur. Sigurvin, áfram. Fram á. Sterkur. Ok, Heimir, þú er á þeim. Vel fram með. Heimir, kemur aftur. Heimir, þú að spila vörn, maður. Fimmur hratt, fimmur í það. Næsti.
Spilla næst.
strax, stígum ofan, Tómas, dekka mannið inn, Elmar dekka mannið inn. Gott Halldór! Gott Halldór minn, vökkum. Elmar, haltu vörninni, spila heim Tómas. Spila bara Gylfa. Ok, komum réttu megin. Tómas og Elmar, réttu megin. Halldór, út vitlausu megin. Þetta niður og spila, bara Birgir. Ok, og Halldór, fáðu hann á miðjuna. Elmar, farðu í vörnina. Þú ert líka að fara í vörnina, hægri vörn. Þarna já, á stað Halldór, á stað með þig. Halldór. Gjartar upp í horn. Halldór, baka. Sérðu Alex, hratt, sérðu Alex. Baka við því. Elmar, njóttu þér ég. Bakka, Alex, Kjartan, bakka. Björn, bakka. Spila á Tómas. Kjartan, þú. Tómas á stað, sjálfur. Svo bjóðum við okkur. Þarna já, kemur sjálf til. Elmar! Á stað með þig. Höndum. Tommi, í lagi. Tommi minn, hann er sterkur. Halldór mættur. Halldór mættir. Ok, hjólum okkur. Elmar. Rétt Tómas. Birgir stoppaður. Kjartan, bakka. Kjartan núna. Halldór, út á móti í boltanum. Alex. Hjólum okkur, Ok, sjáðu. Söndur liður Gylfi. Söndur. Kjartan rólur. Sjálfur á stað. Lengra. Ok, og svo felum við Söndur. Og stað Tómas. Stað með þig. Glæsilegt! Alex. Og senda Birgi. Núna. Kjartan ekki leið. Og svo Birgir! Áfram! Glæsilegt Elmar! Elmar, bollaði slær mér og nú er boltinn þarna, kemur hingað. Kjartan fínt þarna. Birgi, ávallar. Bakkaði aðeins, Halldór. Tómas, komdu mannið, Tómas. Halldóri. Tómas, þú ert ekki aðeins í manninu. Birgir, skila það, snið fyrir Elmar. Fljótur í hægri vörn þetta. Þú voru að vinna fyrir Elmar þegar hann meiddist. Alex! Rétt með það aftur
sjálfur. Alinn sjálfur. Bakka, Alex, bakka! Svo velur Svenni. Nei, lengra. Gylfi lengra. Svo velur Svenni fyrir. Sög Greta. Alex, núna! Svona, Alex, ákveðinn! Dulur, Alex, aftan, hún er Tómas, ekki vera lát, Tómas. Höndum! Ok, Greta í stöðu. Sérðu uppi. Tómas hérna. Alinn, takk, maður! Höndum! Rólu, setja niður! Elmar, komdu. Dildu þetta. Nei, Alex, Kjartan, starta fjær! Björn, starta fjöður meina, næst fyrir fram hann! Kjartan, næst utar! Svona, stoppa þér! Kjartan, startu eins og þetta skapta! Gæsilegt Grétar! Skjóta! Látt Vincent, Dulur! Nei, Fjölnir, þetta er flott. Fjölnir! Grétar, stöðu, sínum að stöð. Ramar. Alex, Kjartan, kom on! Já. Alex, hvað er það snæðir? Ég vissi hann ekki sko. Hlaupa tilbaka. Alex, kera! Kjartan, bakka! Já. Halldór, skiptu við Elmar. Myndi aftan! Myndi aftan, skjöldum miðinni! Alex, Staf með okkur. Ekki bara allir Grétar. Tómas er verið að stað. Kjartan og Alex, þið eru bara að skoppa! Alex! Kjartan, dekka! Myndi dekka! Okkur í rétta stöðu, Tómas vinstri. Alinn! Birgir mætir. Björn, út á miðjunni! Tómas, sjáðu mannið þinn. Kemur boltinn. Ok, í rétta stöðu. Tómas. Rétta stöður. Hóta stað, Gylfi. Þetta rétt. Svona. Hóta stað. Alex, sett á hann. Alex, sett á hann. Grétar, Birgir. Alex, hvað er þetta að dekka? Maður.
Ólafur. Alex, maður í bak. Settu mig, Grétar. Þetta er ekki svona tíma á miðjunni. Þú þarf ekki að vera á lofti núna. Kjartan, mikilvægur og jákvæður. Nei, Kjartan. Heiða sig, Guðmundur Vincent. Vincent og Guðmundur, heiði ykkur! Góði, Alex hérna. Svæðið þitt. Vincent, bæðið út! Vincent, hei! Takk á mótunum! Bjóða sig, láta nýta sér. Hefðu á. Þetta er rétt, og ská Birgi, sjá Birgi! Sett með, upp, Halla. Og tegum Kjartan. Halla! Koma KF! Ekki mál, það er að gera það svo við. Hildur, muna, berjast, halda áfram. Alex á fullu! Hendur! Birgir, þetta er hárrið að tíminn. Hjá Kalki bjóða sig hérna. Kemur það til henni, hann vörðinni. Gretsen, hann vörðinni. Come on. Hugsi fótboltan. Óbir, fyrstunis. Hætti botti. Þarna. Strákar stekka núna, KF. Þarna, og svo fram. Upp. Halldór, kom í vörðina, Halldór. Vinstri vörð. Grétar, sjá framta við. Grétar, hérna. Þeir rólegur vinstri. Setta bara niður. Það.
Posso jogar, Franco?
Valur! Koma ákveðnir Valur! Áfram Valur! Look it!
Jæja, gott fólk, þá framundan leikur IA 4 og Selfoss 4. Við ætlum að lýsa þessum leik þar sem að heimaliðið tekur á móti Selfyssingum. Þetta IA 4, við sáum í gær leik hjá IA 3. Stór skemmtilega leik sem að við lýstum hérna í lok dags. Sjáum hvort að IA 4 stendur sig jafnvel. Liðin mætti inn á völlin. Hörður Ingi, dómari hér í dag. Sama Skagamenn mæta með 5 leikmenn.
Selfyssingar líka engir varamenn, þannig að vonum að meiðsli mun ekki hrjá leikmenn í dag. Fyrirgefið, má ég biðja alla áhorfendur að færa sig frá línunni takk? Allir áhorfendur frá línunni. Allir áhorfendur frá línunni takk. Selfyssingar byrja hér á að sækja upp vinstra megin. Snakkarlega gert, gott uppvik, frábær vörn hann hjá Skagamönnum. Ná að koma boltanum í horn, virkilega góðu sprettur hérna upp vinstri kantinn, leikmaður númer 11. Sendi ekki inn á fjárstöngin, aftur er vörnin að halda. Skagamenn byrja hérna undir pressu. Og Selfyssingar eiga aðra hornspyrnu hérna, menn kljást í teignum. Og hornið kemur út núna, Skagamenn reyna að losa pressun, það gengur ekki vel og Selfyssingar hér í dauðafæri enn einu sinni. Þetta fer illa af stað fyrir heimaliðið en vonum að þeir rífi sig upp úr þessu. Og þriðja hornspyrnan hérna, hún kemur inn á nærstöngina og er sett aftur fyrir. Fjórða hornspyrnan hérna eftir rétt rúma mínútu. Og kemur hornið núna fyrir og Skagamenn enn í vandræðum með að hreinsa boltan frá. En Selfyssingar halda pressunni og vinna innkast núna. Stefnir í langan dag hjá IA4. Hér gegn sprækum Selfyssingum hérna í upphafi leiks. Gríðarleg barátta hérna, stöðubarátta við teginn, kemur innkastið og það er fyrir markið. Markurinn út á markinu, nær ekki til boltans en þá koma Skagamenn út hérna upp hægra megin og Selfyssingar ná að setja þetta út fyrir. Og Guðjón Valur sem var hérna á feikilegum spretti upp hægra megin. Og Skagamenn ná að snúa vörn í sókn hér eftir mjög stressandi byrjun. Viktor Logi með innkastið. Kemur þessu inn á teginn og hvað gera Selfyssingar nú? Nú þurfa þeir að verjast. Mikil barátta en Selfyssingar koma og ná að sækja hratt. Hér er það leikmann nummer 11, það átti frábæra sprett hérna í upphæðu leiks. Upp vinstri kantinn var stoppaðar að núna. Sjáu þess að baráttu hérna. Skagamenn reyna að sækja, það gengur erfilega. Kemur skotamarki en þetta er auðvelt fyrir markmann Skagamanna. Það reyna Skagamenn að spila út úr þessu. En pressan er stíf hérna frá Selfyssingum. Greinilega í góðu formi. Hálpressa af bestu sort. Þetta er vel spilað hjá Selfossi. Elmar Þór kominn í færi og skora fyrsta marki í þessum leik. Frábær einstaklingsframtak eftir góðan undirbúning. Þetta er ekkert minna að þeir eiga skilið úr þessum leik til þessa. Ná spurning hvernig heimaliðið svarar þessu. Þeir fara sér góðslega hérna. Vel gert hjá Guðjóni Val. Guðjón Val er aftur, snýr en hann er pressaður. Elmar Þór kemst aftur í boltan. Og enn eitt færið en þetta er fín varnarvinna hjá Skagamönnum en þetta er ekki gefað ekki eftir Selfyssingar. En Skagamenn ná að losa pressuna. Geysast upp vinstri kantinn. En missa boltan jafnharðan. Sending upp í hægra hornið hérna og Skagamenn reyna að koma þessu frá og þetta er frábært, Elmar aftur leggur hann út og þetta er frábært mark hjá Selfossi, liðsmark, góð pressa, frábær sprettur hann upp í hægra hornið og sendingin fyrir var algjört augnakonfekt og afgreiðslan eftir því. Skagamenn gefast aldrei upp, sama á hvaða aldri og sama á hvaða kyni það er. Kemur sendingin hérna fram. Já, þetta er vel spilað hjá Skagamönnum. Þeir hlusta vel á Skarphéðin þjálfara. Það er að koma að Skagamönnum að pressa hérna hátt á vellinum. Selfyssingar lendi í smá vandræðum og
Skagamenn, sending upp í vinstra hornið og það er fyrsta hornspyrna Skagamanna. Þeir ætla ekki að gefa þetta eftir. Kannski komin ákveðin þreyta í liðin. Þetta er alltaf þriðji og síðasti. Þetta kemur hornspyrnan, þetta er á fjarstöngina. Boltinn hrekkur út úr teignum og Elmar leggur af stað. Elmar hérna á feikilegum spretti, setur með vinstri og þetta er varið í stöngina. Vinstri fótaskot. Erfitt viðuregnar en vel varið. Þá spila Skagamenn út úr þessu, kemur með langan bolta hérna en leikmaður hérna númer 11 sem ég hef ekki alveg náð að lesa nafnið á en þá er að valda þeim skráðegu Skagamennum. Ekki hár í loftinu en gríðarlega knár. Sannar máltækið. Guðjón Valur með þversendingu hérna og enn einu sinni er þessi dundursprengju leikmaður númer 11 á Selfossi sem að vinnur boltan en Skagamenn er enn að reyna að sækja hérna upp vinstra megin núna. Selfissingar eru búin að sýna það að þeir geta varist eins og þeir geta sótt. Elmar Þór með stungusendinguna og þetta er dauðafæri og þetta er þriðja markið. 3-0 fyrir Selfoss og menn eru sáttu við þetta. Það er súið. Og þá er það komið að Skagamönnum að reyna að byggja upp sókn hérna. Guðjón Valur leggur á staði hægra megin. Þeir ná að loka á hann. Gaman að sjá að Selfissingar er verjast fyrir aftanboltan með all liðið. Og hérna kemur góð sending upp vinstra megin. Skagamenn reyna að skapa sér færi. Gengur ekki þetta skiptið. Og Skagamenn ná að vinna boltan. Þeir halda áfram hérna upp vinstri kantinn. Og það er nettur snúningur hérna. En þeir vinna vel tilbaka Selfissingar. Komnir allir í vörn. Og síðan eru þeir snöggir fram eins og við sjáum hér. En í þetta skiptið heldur Skagavörnin. Pressa hérna á markvörðinu en þetta er vel leyst hjá Skagamönnum. Flott sending hérna upp vinstra megin. Skagamenn halda boltanum inn á vellinum en frábær vörn hjá Selfossi og þá er það Elmar Þór. Hann er stöðvaður en Selfissingar gefast ekki upp en hér flautar Hörður Ingi til hálfleiks. Staðan 3-0 hérna í hálfleik og það er brekka hjá heimamönnum en við vonum að þeir nái að svara fyrir sig hérna í síðari hálfleik. Það er vel mætt á völlin í dag, fullt af fólki hérna á svæðinu og þetta Norðurálsmóti búið að vera alveg stórkostlegt. Hér kemur sending inn fyrir og Elmar Þór, það er varið glæsilega og hann markmaðurinn nær taki á boltanum, lokaði vel hérna á Elmar. Og kemur kast hérna út til vinstri, sendingin fram vinstri kantinn en þetta er vel lesið og skot hérna af löngu færi og frábær markvarsla. Þessi var stemdi í hornið hjá Páli Örvari. Óhræddur við að láta vaða. Og þá er það hornspyrna hjá Selfyssingum. Hún er send tilbaka og þetta skot er víðs fjarri. Skagamenn eiga innkast uppið á eigin vallarhelmingi. En þetta Norðurálsmót búið að vera frábært enda veðurblíða með eindæmum á Akranesi þessa dagana og búið að vera undanfarna vikur. Hér kemur sending út fyrir hjá Skagamönnum og Selfoss á innkastið. Páll Örvar tekur það. Páll kastar þessu inn en Skagamenn hreinsa þetta frá. En frábær sprettur hérna upp vinstra megin, hann missir boltan út fyrir. Hann er sprækur þessi strákur
einhver til að fylgjast vel með í framtíðinni. Og Skagamenn fá frið til að taka innkastið en Elmar í færi og þetta rétt frammi á markinu. Búinn að fá nóga færum í þessum leik. Elmar Þór. Skagamenn spila þetta í róli. Hérna sending tilbaka sem að Elmar les. Hann með Hákon með sér en síðan hér sending út. Og kemur sendingin inn fyrir en frábær. Hann búinn að loka markinu í hérna síðari hálfleik. Hann ætlar ekki að fá sér fleiri mörk. Búinn að verja nokkur sinnum hérna frábærlega. Og Viktor Logi sendið tilbaka á markvörðinn. Og Guðjón Valur fær hann hérna. Síðan kemur sendingin upp hægri kantinn. Hér Skagamenn að sleppa í gegn. Náður að gera sér matur þessu, missi boltan aðeins frá sér. En nær þó skotinu á nægstöngina. En markvörður Selfyssinga vel á verði. Þá kemur Elmar Þór upp hægra megin. Gerir þetta virkilega vel, að koma sér inn á tegin. En missir hann nær fyrirgjöfinni. Skagamenn á að reynsa. Frábært skot hérna, það varð á línu. Elmar kominn aftur á fætur og kominn í færið. Og nær að setja hann inn. Skora 4. mark Selfyssinga. Frábær leikur hjá Selfossi. Skagamenn búinn að spila vel á köflum en hafa ekki náð að skapa sér mörg færi. Fínasta spilamennska á köflum hjá Skaganum. En Selfyssingar einfallega mæta hérna tilbúnir í þennan leik. Og pressa stíft hérna Elmar Þór en vörnin nær að halda. Og hotspinna, skildu þeir ætla að taka þetta stutt hérna, Máni og Elmar. Nei, Elmar leggur hann hérna út en vörnin les þetta hjá Skaganum. En Páll Örvar reynir sendingunum, tegin gengur ekki og Skagamenn eru hérna við það að sleppa í gegn. En Selfyssingar eru gríðarlega snöggir tilbaka, þetta vel gert hjá Viktor Loga, leitar að skotinu, finnur það ekki. Hákon var hérna mættur tilbaka. Þá fer Elmar á stað, Máni með honum og Hákon með hann á vinstri, snýr yfir á hægri, vörnin nær að henda sér fyrir. Og þá koma Skagamenn, en Páll Örvar sér við þeim, kemur tækling, stekkur upp úr henni. Páll Örvar, hann ætla bara í skotið hér, en frábærlega varið enn og aftur og vörnin vel á vakandi hérna. Þannig að Elmar ætla að bæta við enn einu markinu. Stór skemmtilegur leikur hérna á Norðuráls á IATV vellinum hérna. Þessi leikmenn IA4 að stíga sín fyrstu skref í beinum útsendingum. Vörnin hérna menn kasta sér í alla bolta og Máni með skoti rétt framhjá. Það var búið að loka markinu fyrir honum hérna. Skotvingillin var ekki góður. Og Skagamenn Skarphéðinn Milla haldið skipulagi. Þetta vel spilað. Þetta vill maður sjá. Boltanum spilaði í einni snertingu. En það er gríðarlega erfitt á móti vel skipulöðu og spræku Selfossliði. Skagamenn vinna boltan nokkuð hátt á vellinum hérna og frábær sending í gegn og hér er komið dauðafæri. Skagamenn ná að klóra í bakkan hérna með glæsilegu samvinnumarki. Unnu boltan hérna nokkuð framalega, frábær stungusending inn fyrir og þetta var klárað af öryggi. Skagamenn fá svona sárabóta mark hér þegar líður á síðari hálfleikinn. Þetta er aftur vel spilað, Skagamenn er að ná tökum á spilamennskunni. Þetta er þessi sending á tæp Elmar Þór á Hákon.
hann nær ekki að komast í gegnum vörn Skagamanna en hann er staðan á fætur, gefst aldrei upp þessi strákur. Og Viktor nær hann að halda þessi inn á, já, leikurinn heldur áfram. Viktor að sleppa hérna í gegn, Skagamenn að ná öðru marki. En Selfyssingar Máni nær að bera boltan hérna út, reynir sendingunni yfir á Hákon, tekst ekki. Nær boltanum aftur en missir hann. Og Hákon gríðarlega sprækur þessi strákur, aukaspyrna dæmd, sýndist mér. Eða hvað? Nei, það var einhver önnur flauta sem að ég heyrði í þarna. Elmar að koma sér hérna í færi og frábærlega afgreitt. Elmar Þór fagnar hérna, hann leggst á bæn hér. Kórónar hérna góðan leik sinn og Selfyssinga og leik lokið. Selfoss sigrar heimamenn í IA 4, Selfoss 4 með stórleik hérna. Skagamenn náða klór í bakkan hérna seint í leiknum en Daniel Ágúst skoraði fyrir Skagamenn en Selfyssingar voru yfir út að allstaðar á vellinum, vörðust vel sem lið og sóttu vel sem lið. En við þökkum fyrir að þið skildu hlusta á þessa lýsingu hjá mér og svo klárum við daginn hérna. Við erum hérna í beinni alveg til 1.
Ég fyrir sama leiðurinn sko. Jú, ég veit það. Þetta nokkur með jafn sko. Bæði skiptum.
Out!
ekki breytt. Nei, bara að spila.
Inni! Skjut! Takk! Terus itu kapten. Go. Oraya koyun. Oh. Kotakap. Partizan. Kaçtı ovala. Kaçtı ovala. Kaçtı keri. Aferin bakalım. Lan. Ortaya gidelim. Oraya gidelim. Timur! Ostur! Tekrar söyle! Bakın kere. Güzel. Tekrar konuya bak. Ostur ekmeği. Roller. Yerde kız oğlum. Bak yerde. Bak spelar. Geç. Bak söyle. Bak geç speed. Yerde. Bak. Hayır, açıkta bağlı. İndirme bakızlar. Yerde gitti. Ne oldu? Çok. İnşallah. Bakın. Go. Yerde. Go back. After his down. Böyle. Bakızlar. Resap. Tekrar yerde. Bak ya. Viktor, over! Nuna! Nuna kämpa! Fram! Åh, kvick! Bra uppspelsning! Sätta roligt! Bak! Bak durun Ekli'de! Durun! Bak başlasın! Tekrar bak yap! Bak sätta roligt! Yerde bıraktı! Senta! Evet, skoter! Skoter!
Jörgen oğlum. Jörgen postan. Postan Jörgen. Ut och kasta! Hej, kapat den! Viktor, kom fram! Spela Stagan, långt och se! Jörgen Ålen! Ålen! Batti, kom upp! Kom igen, av fram! Aktiv, rätta sig, spela! Till aktiv kurs! Var är ni där? Bort! Jörgen, 4 minuter. Jörgen, 10 minuter. In. Och så till Jörgen! Ut och kast. Stopp, stopp. Så, det var man, ut och kast. Sittlar! Nu ut och kast! Kvar ut och kast! Vi lägger till ganska där han kommer han. Stopp! Jörgen Brafstavik! Afstavik! Ganska klart. Var nära med att titta på jobb. Bra Kevin. Bra. Kärra.
Góð, framar! Út á kant, kíkja, nær mér. Nær mér, já. Þetta leikur niður. Þegar að leiðast, þetta leikur. Núna. Gott Batti, það aftur Batti! Sjá núna! Áfram Ígor! Gott Riki! Góð! Hætti fyrir ofan! Rúrik dekka! Stöður! Rúrik! Góð, kerri! Kerri góð! Þetta er góð! Áfram! Jörgur, fyrir vörðinu. Tryggvi, út af miðju, Jörgur í vörðinu. Hættu Tryggvi, þú tætt á vörðinu. Tryggvi, út í vörðinu. Tryggvi, hvað er tíkast? Náðu Jörgur! Jörgur á bóttan! Fór inn í! Jörgur, hættu inn.
Andy, door! Door, door, let in die. Door, wat is er komen, door. Rust af, Bra, bra. Lengra svo, Þórður! Finna markið svo! Áfram! Hætta! Jörgur, hætta! Þór, hætta! Jörgen oğlum. Passa.
Mattias, út á kantinn, stækki í völlinn. Svona kassa. Ólöfur, takka. Gabriel, verður til miðsvæðis þetta! Nei, balli ekki mörg.
þú bara að maðurinn hérna. Ég er
Við viljum ná strákunum líka. Áfram Káir eftir 2. Góð barátta.
Rauka. Þessi vöndunar.
Frábær, kemur. Já, koma, pressa. Já, spila. Auka, bakka Valur. Það er ítið að þessu leik. Það er ítið að þessu leik. Það er bara þetta lítið. Þetta er byggjum sko. Jósef, upp.
Bakkaðu! Bakkaðu líka!
völlin, ekki fyrir markið! Hilkar Þóri og upp völlin já! Úlfur, kottu yfir á völlin! Fram með boltan, fram með hann! Já, sagði já! Áfram hann! Vel gert Fylkir, góð barátta strákar! Áfram! Áfram, í boltan já! Áfram! Stokka mennina! Já, skjóttu! Spila Davíð! Strákar, Fylkir tilbúnir í vörninni, sagði hérna! Og dekka mannina Fylkir! Strákar, dekki mannina sveitina fyrir aftan! Orri, sagði hérna, passa þarna! Framvöllin! Áfram! Uppgjert Fylkir! Góð barátta strákar! Glæsileg! Og svo vörðina, minna vörðina strákar! Ok, var í á! Úlfur! Ragnar, þú verður vörðina! Markið, stattur! Æsileg!
Passa fólki aftur fyrir sig. Við kallinu, flottur. Já, flott. Áfram fyllt í góð barátta. Flott skott, góð barátta. Flott skott. Svo er, og fyrir með hann. Spila. Gefa boltan, Káir, gefa boltan. Áfram, og heilsa Orri, heilsa. Þetta settir. Þetta inni. Áfram. Flott spil, Káir, meira þessu. Hindra fram. Það með hendur. Gert fylgir, höldum áfram. Ási, Björla, gott í marki hinum einn. Ási, gott aðeins út á kýrti. Gott í fyrir. Ranga mæta á þeim, já. Vel gert, góð barátta. Góð barátta. Káir, bakka alveg ynda. Strákar, við erum að koma fram á velli. Ían, nokkuð bara með. Áfram. Vinni, haldi sjálfur. Orri, áfram. Gróta, gegn í sókn og ekki. 100 á sem markið. Standi klárir. Og markið stæja og frá með hann. Burtu með hann. Burtu með boltan. Að markina, strákar, Fylkir fram á völlinn. Fram á völlinn. Fram á völlinn.
Flagna, fyrir aftan ykkur, passið. Heila! Ok, markspinna. Fylkir, fram á völlinn. Fram á völlinn. Áfram Fylkir. Markspinna. Eil, kottu fram, kottu aðeins framar. Passa manni þeirra. Þá bakka. Æsileg mark þarna. Hjálpaði maður í vörninni. Glæsileg vörn Fylkir. Miðja, Fylkir, miðja. Alltaf höldum áfram, stráka. Úlfur, áfram. Uppvöllin. Uppvöllin. Markspinna.
Lóklöfi. Jæja, síðasti leik á IATV vellinum á Norðurálsmótinu 2019 lokið og Norðurálsmótið að svona hægt og sígandi að renna sitt skeið á enda. Þetta er búið að vera stórkostlega skemmtilegt mót, frábært veður og hér eru allir sigurvegarar. Örn Arnarsson heiti ég og ég verð að fá að nefna þá sem að voru að vinna þessari útsendingu. Snorri Kristlefsson, Arnar Óðinn Arþórsson, Ingimar Elvar Ágústsson og sérstakar þakkir fær Hjalti Sigurbjörnsson fyrir drónaskotið í gær. En áður en að ég kveð þá ætla ég að minna ykkur á það að við eigum öll bara eitt líf. Kærar þakkir fyrir samfylgdina helgina.